Hana ramé that uroe nyoe ureueng hana muphom taleuek teumaleuek. Taleuek lé peurumoh, taleuek lé peurumoh, éh lam luwa, taleuek lé peurumoh, éh lam luwa. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل النهار معاشا للبشر وجعل الليل راحة للأنام وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. صلاة وسلاما دائمين متلازمين نرسلهما إلى حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. هو الذي قد بذل جهده لتقويم عقائد المتدينين، الذي قد حمل الناس من الظلمات إلى النور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Alhamdulillahirabbil alamin. Di bak malam nyang meubahagia raya nyoe, di geutanyoe banmandum di Dusun Sejahtera Ulèe Jalan, ka dapat tameusapat-sapat di teumpat nyang mulia nyoe. Tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, teumpat-teumpat nyang taduek, teumpat-teumpat nyang tadong, peue mantong nyang tamat tacukèh bak malam nyoe, tameulakèe beujeuet keu saksi singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, bahwa tanyoe bak malam Senin nyoe peunah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah kita doakan kepada Allah, kalaupun di dunia kita tak pernah berjumpa dengan beliau, di dunia kita tak pernah melihat Nabi, telinga kita tak pernah mendengarkan suara Nabi, tangan kita tak pernah menyentuh lembutnya kulit Nabi, tetapi insya Allah, dengan cinta geutanyoe kepada agama, tatem peubuet suroh Allah, tapeujiôh daripada larangan Allah, tatem peubuet daripada sunnah-sunnah daripada Rasulullah, insya Allah tameulakèe bak Allah, singoh uroe akhirat di geutanyoe beumeurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka hana meurumpok ngon Nabi, tameulakèe bak Allah singoh uroe akhirat di geutanyoe beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Teungku Geuchik, insya Allah kamoe muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala dan seluruh perangkat gampông. Istimewa kepada Teungku Dusun, Bapak Dusun, nyang ka ék geupeugöt acara lagèe nyoe rupa. Insya Allah geupeumulia lé Allah dan tameulakèe keu ukeue beu ék sabe-sabe geupeugöt acara lagèe nyoe. Teungku Imum Gampông, Teungku Imum Dusun, Teungku Imum Masjid, dan seluruh Teungku Imum nyang ka berhadir di bak malam nyang meubahagia raya nyoe. Ureueng chik-ureueng chik kamoe banmandum, alim ulama, cerdik pandai, abu di dayah, meunyoe na langkah, tameulakèe abu beusabe geupeupanyang umu di Allah, beureukat ileumèe, insya Allah beujeuet keu lampu bagi geutanyoe udép, khusus jih geutanyoe banmandum nyang na di Ulèe Jalan dan banmandum geutanyoe nyang na di Kota Lhokseumawe, Aceh pada umumnya. Dan seluruh aneuk muda, unsur kepemudaan gampông, hadirin hadirat, ureueng inong ureueng agam, kaum muslimin dan muslimat, insya Allah tanyoe banmandum tameudoa bak Allah, beugeupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Istimewa pada sahabat ulôn tuan Mukim Ham. Ka teuduek lam sagoe. Sahabat, jarang berjumpa tapi dekat di hati, itulah mungkin hak. Lagèe ngon awak inong geude. Insya Allah, Abi Umi sekalian yang dipeumulia oleh Allah. Ulôn tuan watèe lewat moto bunoe agak teukeujot ketika lôn kalon Dusun Sejahtera. Arti jih nyang peugöt acara nyoe dusun. Nyoe luar biasa. Ureueng ramé. Dan nyoe lôn deungoe-deungoe barô phôn acara nyoe geupeugöt. Dan insya Allah nyoe beureukat peureulèe. Geutanyoe bèk tapeugah lam gampông, na sekitar 800 sekian boh KK bak geuchik. Hinoe na sekitar 180. Meunyoe bak kamoe ka jeuet keu gampông nyoe bak geuchik. Meunyoe tingkat 180 boh KK ka jeuet keu gampông. Maka geutanyoe beukompak sabe keudroe-droe. Bèk tapeugah jiôh that keu geuchik. Nyoe kon acara geuchik, lakèe meu'ah. Maka eunteuk nyang kayém lôn seubut dusun lah. Kon geuchik. Karena nyang payah taseubut-seubut ureueng nyang undang. Karena bak gobnyan amplop. Cocok? Nyang mat amplop dusun, nyang taseubut-seubut geuchik, lôn ya, lôn geupeukureueng nibak dusun amplop. Hantom ikheun nan kèe. Sabe-sabe nan geuchik, lakèe bak geuchik amplop. Di geuchik ateueh teungoh ceuramah, ka agak woe, alasan kon dusun gobnyan. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe peureulèe tapeutimang. Acara-acara lagèe nyoe peureulèe tapeutimang. Na ureueng peugah meunoe, "Alah hai Teungku hai, panitia duek aju gasien. Ie eunteuk lom." Ka khém-khém nan pui. Na nyang ceuramah. Lam gampông beukompak. Lam gampông tameujroh-jroh. Geutanyoe taudép hinoe sampoe 'oh maté. Sampoe tuha, aneuk-aneuk cucoe geutanyoe akan dirasakan peue nyang tapeugöt lé geutanyoe. Beuneupatéh bak dusun meunyoe malam nyoe ka neumulai droeneuh dan ureueng-ureueng pencetus acara nyoe. Soe mantong nyang pernah duek rapat, soe mantong nyang pernah duek musyawarah untuk peugöt acara nyoe. Dan apabila singoh diikot di aneuk-aneuk dan cucoe-cucoe geutanyoe, nyan ureueng-ureueng phôn nyang peugöt agenda nyoe akan selalu geubri rahmat, geukirém pahala di Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng-ureueng nyang peumula-mula atra göt, baik bunoe watèe neusie kaméng walaupun seudeukah gob, baik bunoe watèe neukhanduri ngon teungku, peugöt acara dakwah malam. Aneuk muda ingat, singoh keutika dusun hana lé, keutika memang dusun mantong cit, kompak beusama-sama. Meunyoe jeuet, tiep thôn acara lagèe nyoe peugöt. Sithôn sigoe ureueng lam Dusun Sejahtera meusapat-sapat bak acara lagèe nyoe untuk peumulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan, Pak Dusun, Pak Geuchik, banmandum, lôn dari malam 12 Rabiul Awal jak bak Maulud sampoe 'oh malam nyoe, Pak. Barô nyoe lôn meurumpok undangan daripada dusun. Gohlom na dusun nyang peugöt acara lagèe nyoe. Biasa nyang peugöt acara paleng kureueng gampông, paleng kureueng keumasjidan nyang peugöt acara. Uroe nyoe nyang peugöt acara dusun, tapi ureueng ramé lagèe gampông. Nyoe dum nyang hana jak dum noe ramé. Dum hana jak dum noe ramé. 182 boh KK. Saboh-saboh rumoh mantong limong. Kali aju. Nyan nyang limong, na nyang tujoh. Ureueng Teungku, na nyang 12 Teungku. Kali aju. Maka bak lagèe nyoe dusun nyoe. Maka tanyoe lôn peugah sabe-sabe Teungku. Limong boh ureueng beuna nyoe lam dusun nyoe. Nyoe ulèe kudo Pak Dusun. Walaupun umu gobnyan sithôn tuha di ateueh lôn, ka lheueh wawancara. Walaupun meunyoe hi tuha that gobnyan. Lam gampông nyoe beuna Abu Bakar. Soe Abu Bakar Teungku? Abu Bakar adalah ureueng-ureueng tuha nyang hikmah. Ureueng tuha, ureueng tuha lam gampông bèk ulo-ulo. Bèk ka tuha mantong ulo-ulo. Peue nyang ipeubuet dek gob salah meunandum. Droe pih laén. Nyoe kon gampông nyoe mantong, adak gampông-gampông laén na peunyakét-peunyakét nyan. Duek bak warong kupi gadôh peugah gob hana bèrèh, ija krong meusi lé ateueh gob. Gadôh jungkat keueng ateueh gob. Hana bèrèh geuchik, hana bèrèh duson. Nyan putra nyan, kajak peugöt mulod bak duson. Kan kali peugöt mulod. Kan ka lheueh tapeugöt mulod bak meuseujid, kan ka lheueh tapeugöt mulod bak meurasah, peue urusan lom jak peugöt-peugöt mulod bak duson, peue urusan jak peugöt-peugöt dakwah bak keudè gob, itôb keudè-keudè gob gara-gara jih peugöt dakwah. Nyoe pak duson, ilôn hana bisikan sapeue, ilôn dakwah paleng hana galak lôn deungoe bisikan-bisikan. Nyan teumasok bisikan syaitan. Pakon lôn peugah meunan, na pernah lôn dakwah sigoe na ureueng bisik deungoe. Rai poh kèe deuntra. Nyan watèe geuchik Ham, Mukim Ham, nyan keujadian di daerah Keudè Aceh Timu. Watèe dakwah, watèe masa konflik. Duek pajoh bu deungoe. Watèe pajoh bu geusah di geuchik bak lôn. Ku Junaidi, Wan, neupeugah meuseulamat batèe laju. Ustaz, insya Allah. Peugah ilôn ateueh panggong meukeubah-keubah meuseulamat batèe. Hana geupeugah nyang meu'en batèe deuntra. Meusalop-salop, meuapui-apui, iteungoh jeuem ipeutrön meudeuntra laju. Ngon beudé ipeutrön meudeuntra. Maka ilôn jinoe nyang na ureueng peugah-peugah, peugah nyoe peugah jih hana patéh kèe. Ureueng tuha bèk ulok-ulok lam gampông. Ureueng tuha bèk nyang gob peugöt salah meunandum. Oh, uroe jih ka pernah ipeugöt droeneuh ka sép jameun. Jinoe soe nyang peugöt? Bantu. Soe nyang peugöt? Sokong. Hai bantu ngon dana, hai bantu ngon bekerja, bantu ngon doa. Aneuk muda, meunyoe lagèe nyan, lanjut. Bak lôn dukung 100%. Bèk peusalah dumpeue atra gob. Nyan droeneuh maté singoh tuha-tuha model lagèe nyan hana galak gob. Imeunoe gob maté model-model nyan. Ya Allah, teungku nyan gadong geupeugah-peugah keu gob. Ya Allah, beubagah maté. Nyan na ureueng meunoe. Saboh. Ureueng tuha peunoh deungon hikmah. Ureueng tuha peunoh deungon dukungan. Ureueng tuha peunoh deungon doa keupada aneuk-aneuk muda nyang ka ipeugöt nyoe. Nyang keudua, lam gampông meunyoe ka na Abu Bakar, nyang keudua lam gampông beuna Umar bin Khattab. Ureueng-ureueng tiga bantu keupada agama. Nyoe cuntoh. Nyoe nyang peugöt-peugöt nyoe Umar bin Khattab gohlom tamong Islam. Bak peugöt panggong dakwah numboi sa. Bak peugöt mulod numboi sa. Nyang hana tem cit seumayang. Nyan na nyang model-model nyan. Pot bungong sidroe beuet. Hana roh gob, watèe na beuet gob, gesek kah bulong nyoe. Rot nan di gobnyan, bèrèh dah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kiban dak teuma lé, jaga laju. Lôn jaga panggong, wéh blueng. Nyan na model-model nyan lam gampông nyan. Man kiban teungku, bah meunan keudeh ilèe. Nyang model-model nyan, bah meunan, tameulakèe treb-treb eunteuk galak keupada agama. Jinoe teungoh item bantu agama. Teungku imum hana mungken geupeudong panggong. Teungku imum hana mungken geujak beuet keurusi. Teungku imum hana mungken geuatoe-atoe son, hana mungken geupeukat-peukat spanduk lagèe nyoe. Soe cit? Umar bin Khattab. Teugohlom tamong Islam. Tameulakèe lheueh nyan, beubagah-bagah taubat keupada Allah. Mungken lheueh geudeungoe dakwah malam nyoe, beutôi, keupeue kèe kubantu-bantu lagèe nyan, kuseumayang hana. Paleng kurang singoh, watèe geuhôi lé malaikat, geuhôi lé Allah, pernah bantu peugöt panggong dakwah. Yue keurija lam neuraka nyan. Laga neugu, na skill peugöt panggong dakwah. Na, lam neuraka deungon dakwah. Hai seumayang hana ho daba. Nyang keudua. Nyang keulhèe, ureueng tuha lagèe Abu Bakar ka na lam gampông. Aneuk muda lagèe Umar bin Khattab ka na lam gampông. Nyang keulhèe lam gampông beuna Utsman bin Affan. Ureueng-ureueng kaya nyang tem bantu keupada agama. Di ureueng kaya kadang-kadang meunoe jih, geupike hareuta nyan lheueh geumita keudroe. Na ureueng kaya lam gampông kriet lam budok culo. Lheueh kriet paléh lom. Na? Na mi? Nyang kheun na nyan ureueng gasien. Karena meunyoe ureueng kaya, mungken geupeugah na. Teutap ureueng gasien kheun ureueng kaya. Na teungku na, na. Ha, nyang paleng raya tu, paleng gasien lam kawan. Hai nyoe, ka Kadang-kadang bak dakwah han geutem bantu. Kadang-kadang bak acara-acara agama han geutem bantu. Kadang-kadang kaméng payah gob jak jok keunoe. Ijak ureuëng mita sumbangan keu dakwah, ijak keupala duson, ijak aneuk muda lam duson, jak lakée sumbangan keu dakwah, geujak jok péng 50 ribée. Tapi meunyoe acara-acara kon agama, voli, bola, 2 juta sidroe geuh. Nyoe ureuëng-ureuëng kaya bantu. Nyang peugah lé, nyoe ureuëng kaya, ureuëng kaya nyang kriet entek rumoh gadôh lé pageue. Nyang tacok Teungku Allah melalui pancuri. Geucok pulang di Allah bacut-bacut. Tapi geuutus pancuri. Hai pancuri hana jeuet meunan cit. Nyan ureuëng kaya geupeugah rumoh gadôh seumén. Pakon geujok pih han icok. Maka tajok bak jalan Allah. Hana tapuwoe hareuta Teungku. Ilôn Teungku rumoh rayeuk Teungku, moto rayeuk, rumoh rayeuk Teungku. Man kiban cit kiban Teungku. Hana tapuwoe bak Allah Teungku. Nyang tapuwoe bak Allah, amai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Rumoh rayeuk akan tinggai. Meunyoe tapeutinggai peurumoh dalam rumoh nyan, sibuleuen dua buleuen lheueh habéh masa iddah, imeukawen ngon agam laén, ipeutamong lam rumoh nyan. Rumoh rayeuk lam kubu payah talop. Bajée macam model na. Meuikat inoe, meuikat idéh. Ija kafan tapakée limong lapéh. Habéh. Hana sapeue na, hana penjaga. Maka ureuëng-ureuëng kaya beulagée Utsman bin Affan. Utsman bin Affan, harta geuhabéh dalam Islam. Harta geuhabéh untuk membantu agama Allah. Singoh nyan nyang takubah. Nyang tapajoh jeuet keu ék. Nyang tapakée jeuet keu ija brok, tapi nyang tajok bak jalan Allah hana teusengaja. Tajok saboh kotak keramik u meuseujid, iseumayang gob sampai akhé donya mi, sampai kiamat iseumayang gob, maka nyan seudeukah jariah geutanyoe mengalir walaupun tanyoe ka tamaté bak Allah Subhanahu wa Taala, ijak sabe-sabe. Maka lôn peugah meunoe, soe Teungku nyang le lam syeuruga singoh? Guru. Masôk lôn. Karena lôn guru. Bahkan guru nyoe kan peurunoe iéleumé sabe-sabe. Aneuk tanyoe jeuet keu guru lom, aneuk jih jeuet keu guru lom, jih jeuet keu guru lom, jeuet keu guru lom, jeuet keu guru lom. Ipeugah, ilôn sampai-sampai mantong, preh-preh amai mantong. Ikirém sabe-sabe. Guru sertifikasi, hana doa cit. Nyang guru honor, lam donya kan hana jeulaih. Gurée-gurée, teungku-teungku, ustaz-ustaz, kok le pahala. Maka cit kalon, guru-guru SD, awet-awet muda cit kalon. Ilôn cit kalon. Na ureuëng kheun lôn lagée 28 umu. Padahai 40 mi cit kalon. Pakon han tuha lé Teungku? Karena selalu bersedekah, selalu memberi. Sedekah bék taartikan ngon harta mantong, senyuman, tabassumuka ala wajhi akhika shadaqah, senyummu di atas saudaramu juga sedekah. Maka droeneuh nyang hana-hana péng, hana-hana peulaén sedekah, sedekah péng, sedekah, sedekah senyum mantong, hehe. Jak keunoe. Iban dakwah. Beres dakwah. Nyan sedekah. Geutanyoe kadang-kadang até ka tapeugah sedekah keu péng. Até ka tapeugah sedekah keu péng, ka tapeugah sedekah keu péng. Kon, tidak semua sedekah itu identik dengan péng. Nyang na teunaga, bantu teunaga. Untuk habéh acara, nyang hana bantu sapeue pih, bloe-bloe aqua nyang ubit-ubit nyan, bloe-bloe aqua nyang iboh-boh di aneuk miet. Kadang-kadang iboh-boh di ma aneuk miet, cok peusapat. Nyan pih sedekah. Na sidroe ureuëng gasien geujak bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, Allah nyoe hana adé sagai Rasulullah ke?" "Pakon?" "Nyang keu nyan ya Rasulullah. Tanyoe taseumayang, awak kaya seumayang cit. Tanyoe tapuasa, ureuëng kaya puasa cit. Tapi watée awak kaya meuseudeukah, tanyoe hana seudeukah." Ureuëng gasien. Geukheun lé Nabi, "Hai, takheun astaghfirullah itu sedekah. Takheun kalimah la ilaha illallah itu sedekah." Maka tajak-jak bak ureuëng meuninggai nyoe, lakée meu'ah. Dia tajak-jak bak takziah gob nyan, nyan sedekah. Astaghfirullah, keudroe di telepon baru takirém keu gob. Astaghfirullahalazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Nyan nyang ikhlas. Ladôm jak bak khanduri gob, ya pajoh bu tu kan. Nyang paléng lom meunoe. Meuiet dah lah. Nyang keh uki teuga. Meunoe ah tu lah calon kui poi babah degoe. Bila duek sampéng jih, peh dah mita ia jaru, udah lak-lak kawan. Ipoi babah. Tapi watée ineuk jak keunan bak ureuëng meuninggai gob, ih, aneh kata. La ilaha illallah. Raya tu jih ku imum lom. Ih, hana meurah deungoe. Oh, aneuk-aneuk agam nyang ka jak-jak meurigop rah nyan. Pakai helm SNI, ha. Standar Nasional Indonesia. Nyan, kadang-kadang helm-helm hana meurah, ka jak bak gob. Ka karu nyang mak-mak balon. Nyang desya thon ku, ong ka balon. Gara-gara ureueng ka balon, karu dakwah-dakwah gob. Iji habéh balon ya, woe ju teuk. Hai, teupeugah nyan, teuka peugah ka balon, ka woe. Bak-bak woe geude. Hai, ka deungoe keunoe lé. Hai, nyoe aneuk miet juga lah. Dah karu ni? Aneuk miet nyang jadi ada, getak mantong. Mi, nyan nyang keulhèe. Makai tanyoe peugah lom. Tajak bak khanduri gob. Astagfirullah, la ilaha illallah, takheun-takheun nyan. Tameuseulaweuet nyan seudeukah keudroe. Peue lom meuseudeukah wahai Nabi? Meunyoe droe hana seudeukah, mah ureueng inong. Éh ngon lakoe seudeukah. Malam. Dah ingat dan ni, ni kalau dengar ni. Ha, dua go semalam, seudeukah dua go. Maka cara pakat dengar bagi dipudan ini, adik, dah meuseudeukah ya. Biar peugah laén kai depu dah pakat meuseudeukah. Karena tanyan seudeukah ni. Nyoe, ulôn na doa, tapakèk bajèe-bajèe putéh, gohlom-gohlom nyan tamanoe lé. Bèk-bèk bangké jikong. Nyan seudeukah. Makin tari makin wangi, makin gèt seudeukah. Man lheueh na Utsman bin Affan, tameulakèe gampông nyoe ureueng kaya bèk kriet, amin. Na ureueng kaya kriet gampông nyoe? Alhamdulillah. Man meunyoe na pakon Teungku, cobaan bagi nyoe. Takheun keu gobnyan, takheun keu gobnyan. Tameudoa mantong. Bèk kriet lé. Tameudoa mantong beujroh udép. Tapi gobnyan meunyoe harta hana geujok bak jalan Allah, hana beureukat harta. Nyang keupeuet, lam gampông beuna Abu Bakar, lam gampông beuna Umar bin Khattab, lam gampông beuna Utsman bin Affan, nyang paleng peunteng lam gampông beuna Ali bin Abi Thalib. Aneuk-aneuk muda yang peduli kepada agama. Ha, nyang muda-muda nyang duek-duek dikeue, nyang mama HP, kan. Peduli kepada agama, aneuk-aneuk muda nyang teungoh oo sabeng, kan. Peduli kepada agama, bèk nonton bola Ronaldo ikang poh 3 malam, ikang nonton tantang syahara ma gitu, kan. Watèe bak dakwah, seumeungut dua kali tahu, kayak liku dia, rrrr, kajak lé gede. Kadang-kadang nang kosok gah, nyan model dan aneuk muda. Aneuk-aneuk muda jak u meulasah ni. Aneuk-aneuk muda jak u meuseujid, jak bang buet aneuk muda. Bèk peuleueh gam nyan bak ureueng tuha. Tayan ureueng tuha geutarek taloe miet bak meuseujid nyoe. Aneuk-aneuk muda nyang raya su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk muda nyang bang. Geutarek di ureueng tuha. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi ureueng jijak limbot. Nyang raya tu buah geutem jak, pulang miau binan tu. Yo, tajak meulasah, keu beulakong. Pakon? Hana. Nyang bang mantong cukup tok malaikat ka. Nyang tajak, ayo, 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 ayo. Haji kapah dua, suami isteri dua. Aneuk-aneuk muda peduli kepada agama. Hai. Aneuk muda gampông sejahtera ngieng keunoe. Kumandalah, neupinah nyoe dijeuet. Kumandalah pih, beuet droe. Jipakat ngon. Nyoe cabeuet keudeh nyoe. Nyoe lôn foto, lôn kirém u Jawa. Foto nyoe kan. Dikomen deungon lôn. Pakon na lampu klap-klip bak dakwah. Dipike awaknyan malam tahun baru. Ka hana peue aneuk muda kai peugah nyoe. Nyoe na aneuk muda nyang galak-galak model-model lagèe nyoe. Nyan bèk lé bak dakwah lam kama na lagèe nyoe. Kama peudeuh lagèe nyoe. Nyan ka seunang that khém lé sidroe. Nyan hana mungken hana peue, nyang penting na atra nyoe. Sang nyang pinah nyoe nyang galak nyoe. Oh, kon. Pinah. Bèk meugila-gila HP. Kumandalah. Kau bieng kumandalah panggong. Kumandalah nyang murid lôn. Nyang murid lôn, kan? Kedua. Kemah, kumandalah. Dia kat mengeh, kumandalah ya. Oh, alah. Lôn gurèe meunoe. Meunyoe lôn ceuramah, meunyoe pakèk-pakèk panggong podium-podium nyoe hana paih. Bunoe teungku-teungku beuet pakèk podium pakon gèt su, ureueng hana gèt. Meunyoe lôn tuan su kureueng gèt. Meunyoe ureueng di kalangan droe. Jadi kalau ureueng inong meunoe, meunyoe geu habéh kan, kalau seunang dah teungku nyan. Ada hana gata awah hana peue kalau teungku ni. Nah, mudah-mudahan nyan penyakit nyan lah. Ya, ini ganteng-ganteng lom, nak peugah bak lakoe maté geupoh ni. Bèk trok rumoh nak peugah, "Hebat, aku ganteng teungku nyan." Prek dekat. Biar sekalian, aneuk muda, pikir keu agama, bacut aneuk muda. "In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum." Ketika engkau menolong agama Allah, maka Allah akan menolong dirimu dan Allah akan menetapkan kedudukanmu di dunia ini. Tolonglah agama Allah, aneuk-aneuk muda. Meunyoe kon aneuk muda nyang tulông agama Allah, soe lom keuneuk tulông agama Allah? Nyang tuha nyoe jikara maté dum. Ureueng-ureueng tuha jikatong malaikat dum. Meuseuk-seuk, meuseuk-seuk, meuseuk-seuk. Aneuk muda keuh nyang tulông agama Allah. Bak donya tatulông, bak akhirat beuleubeh bak tatulông. Nyoe malam-malam lagèe nyoe, aneuk muda beukayém teulibat. Bak acara-acara gampông, Pak Geuchik. Nyoe lôn peugah bak droen, Pak Geuchik. Teungku Imum gampông na inoe. Teungku Imum dusun, deungoe keunoe. Ilôn meunyoe ka dakwah beuhe dan beuhe lé. Piôh. Ah, lom lam kheun, piôh lé. Baru pas lagi. Ai. I gampông bèk na sifeuet monopoli. I gampông bèk na sifeuet syahara lôn. I gampông bèk na sifeuet kawôm lôn. Soe mantong nyang mampu, jak ukeue. Dalam gampông beuna lagèe nyan. Contoh lôn peugah. Iwoe aneuk beuet bak dayah, i Samalanga jak beuet i Budi Mesra, atawa jak beuet deh bak Abu Daud i Lhok Nibong, atawa di Aceh Selatan ideh woe, atawa i Seulimeum ideh woe. Aneuk muda, aneuk muda nyang uroe jih memang sigohlom jak beuet mungken paléh. Mungken na buet nyang kureueng gèt, tapi watèe ka iwoe bak beuet, nyoe itanyoe peureulèe tajaga aneuk-aneuk nyoe. Contoh paleng kureueng watèe iwoe teungku taheuet. Nan jih Abu Bakar. Bèk taheuet, i Bakar ka iwoe beuet. Takheun Teungku Abu, paleng kureueng meunyoe memang hanjeuet tapakèk ilèe bak seumayang wajéb, bak seumayang sunat-sunat rawéh pakèk tadi. Nyan cara peudong aneuk muda beuistiqomah. Adak ulôn tuan lagèe nyan phon-phon. Watèe phon-phon woe bak dayah, meunyoe hana geupakèk lé ureueng gampông, hana geuyue-yue dong ukeue lé ureueng gampông, treb-treb paléh keudroe sapat-sapat dong ureueng gampông. Tapi ban ka tayue sigoe dua goe, lagèe lôn tuan, malam uroe puasa keudè, iyue dong imum, geuhôi teungku imum. Ilôn hana siap. Hana geupeugah. Geutanyoe lagèe bak malam nyoe, imum tarawih sekaligus ceramah singkat bak aneuk geutanyoe nyang barô geuwoe bak dayah, Teungku Junaidi. Lôn. Nyan barô woe bak dayah. Waduh. Meudak-dak udah tanyong. Lagèe meulawan até ngon jantông. Ureueng cukôp ramé malam keulhèe. Bak tanyong ka meu-eu meunan, malam keulhèe sampai malam keu-10 cukôp ramé ureueng. Meudeh geuyue malam-malam 27 tinggai dukui meuisi sagai. Ka mangat dada imu. Nah, lôn peubeuhe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ureueng-ureueng likot cukôp seumangat. Allahu Akbar. Muda cukôp muda, imum dari cukôp dari. Hai imum bak malam lhèe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Oi. Watèe kheun Nabi likot satang beureutoh lé geng. Nyan baru phon dengan imum meudawa daya. Alheuh nyan baca doa ala kadar. Alheuh nyan ceuramah 5 minit tu. Alheuh nyan baru tajak-jak ho laén. Maka meunyoe na aneuk muda, nyoe bèk nyang dong taraweh ureueng dua. Kèe ka. Servis hantom lé. Hantom geuba droe bak Yamaha lé. Oli ka kureueng. Meugeuratok-geuratok, meugeuratok-geuratok. Sa. Ini ke meunoe ke apa ni? Dia aneuk muda, cit preh dah kau imum. Rawak imum lagi. Allahu Akbar. Jadi keu hana ikheun takbir, preh-preh, nanti na ka takbir, watèe ka rukuk. Dua boh rakaat habéh, ikheun bangon. Ya Allah. Ki, yo tinggal 12 ni. Kalau lambat jabi iyo. Bèk lé, aneuk-aneuk muda pakai lam gampông. Nyang na keulebihan rot bu, Teungku Mandala, keulebihan rot su, pakai. Nyang keulebihan rot kasidah pakai. Malam nyoe bèrèh hana jak cok ureueng laén. Aneuk droe pakai. Ilôn meunyoe aneuk droe teungku beuramé keudéh nyoe. Lôn ék poh 12 nyoe puji. Imam nyan lôn peugah haba lôn treun laju. Neu bunoe, nyang beuet lôn yakin aneuk inoe beuet. Nyang beuet aneuk inoe, meukadah aneuk inoe, protokol aneuk inoe. Inoe lewat nyoe bak dakwah transfer. Protokol awak gob, beuet awak gob. Pih cok awak-awak jiôh. Lagu-lagu ta jih keu bunoe nyan, na keu jih lagu Imum Jon. Walaupun hana hi. Tapi ka ikheun. Oh, deuh awak droe nyoe. Ilôn nyang cukup kecewa bunoe saboh kan acara bunoe. Pakon? Teungku dusun hana peugah haba. Nyang kecewa, lôn nak kalon Teungku Dusun pingsan tadi. Lang ya deh, guru tu ada topok lagi. Ali bin Abi Thalib. Aneuk muda, aneuk muda bela agama dik. Ka bèk gadoh lalong HP pih ka. Cewek na saboh cewek boneng lom. Lalo meucewek boneng nyan di ka. Na meunoe cewek. Taék Honda pasang igoe dua, jih igoe lhèe pasang likot. Ka lalo meucewek nyan ngon HP ti malah. Alah hai kuda Fir'aun. Ayo, hai aneuk muda lewat nyoe cit kalon. Tawoe-woe bak dakwah di aneuk muda culok HP, hai, peuduek HP nyoe. Adik di mana, Aki? Aku di ulèe jalan. Aku di ulèe jalan. Isuot idéh, aku di Sigli. Alah, hai meuruwa tu. Aneuk-aneuk muda beugagah bacut tanyoe. Aneuk muda beuhi, aneuk muda bacut. Bèk gadôh ngon HP. Ulôn aneuk-aneuk muda nyang ka keunan atra nyan. Lagèe geupeugah Ibu Syil. Ya, mah. Wie jak uneun ipo. Nyang meunoe ya. Lagèe ureueng inong bloe ujeuen. Ya lu. Hana payah. Na nyang peugah, "Alah Teungku Han, nyan hana tapi rukok lagèe bencong." Uroe nyoe nyang meurukok bencong. Ilôn meurukok hana, kupi hana, sapeue hana, udép lagèe jih. Hana meucéh taikot-ikot. Aneuk muda nyang tem-tem patéh keu agama, lôn meudoa peugah meukawen. Amin. Nyang na tu, ya, keunan amin pakai inoe lé. Nyang ka lheueh meukawen, amin. Aneuk-aneuk muda nyang tem bantu agama, tameulakèe bagah meunikah, amin. Amin. Beumeurumpok jodoh soleha, amin. Amin. Kalau ureueng tuha tu nyang keu. Aneuk muda, beureh. Ureueng tuha nyang hikmah ka na, ureueng-ureueng tiga ka na lam gampông, ureueng kaya ka na, aneuk muda nyang tem patéh keu agama ka na. Nyang keulimong nyoe nyang cukup penting. Lam gampông beuna peurumoh Nabi Khadijah, nyang empat nyang duek-duek itu. Di kala ureueng inong. Duek-duek. Duek-duek lah. Di kala aneuk miet bak ureueng inong. Dah hana bak ayah saboh. Ureueng inong brat jih ureueng inong. Mi, na peureulèe tamong syeuruga? Neukala di lakoe droen. Na lakoe droen inoe? Hana. Mubuet. Ureueng inong meunyoe peureulèe tamong syeuruga, beutaat, beutakzim keu la, beuhoreumat keu la, lakoe droe. Bèk lakoe gob. Ladôm ureueng inong lawét nyoe taat keu lakoe gob, hana taat keu lakoe droe. Alah, ka geude. Taat keu lakoe, nyan nyang mat gunci syeuruga droeneuh lakoe droeneuh. Dua rumoh kalon di lakoe. Geupeugah, "Hai Teungku, nyang mat gunci syeuruga lôn lakoe lôn." Hana jih dah kan. Di gobnyan lagèe awak mat gunci neuraka. Nyang bèk na geungkeue meulakon, putôh ulèe. Mi, droen beulagèe Khadi, beulagèe Ai, beulagèe Siti Ha, beulagèe Siti Sara, beulagèe Siti Hajar, beulagèe Siti Julaikha, beulagèe Siti Ai, beulagèe Fati, beulagèe nyan sifeuet ureueng inong. Ureueng inong takzim, ureueng inong peunoh deungon rasa malèe. Maka ureueng inong teungoh duek-duek bak binéh jalan, preh eungkôt bak bang baka, nyan sôk jilbab-jilbab. Bèk ureueng inong watèe preh-preh eungkôt bak bang baka keunong bajèe daster. Bajèe daster raya takue. Abang baka cit sengaja eungkôt geupeuduek iyup. Ureueng inong biasa ka geupiléh-piléh eungkôt. Ha. Daster. jalan raya takue. Geutanyong bak Bang Maka, Bang Maka nyan padum sikilo, nyan 2 kilo, Bang Maka keudeh kalon. 2 kilo geujaweueb. Pakai hijab beugét, pakai jilbab beugét, tôb droe. Ladôm geutanyoe ureueng inong ka salah peuduek bajèe, lakèe meu'ah. Bunoe ka lheueh tapeugah keu ureueng tuha, ka lheueh tapeugah keu aneuk muda, ka lheueh tapeugah keu ureueng kaya, ka lheueh tapeugah keu aneuk-aneuk muda. Inoe tapeugah keu ureueng inong. Ureueng inong, bajèe nyan neupakai bajèe éh lam kama. Watèe teubiet u luwa na bajèe laén. Ladôm-ladôm di ureueng inong bajèe-bajèe éh teubiet bak jalan. Di kamoe ureueng agam seunang meukalon. Mangat. Meunyoe mantong muda. Meunyoe ka tuha-tuha ka mudah nyan. Nyan, oh, ikat, pakai jilbab-jilbab. Hana payah solek-solek droe, bloe eungkôt keudeh. Pajan solek droe, teumalam. Watèe na lakoe i rumoh. Meunyoe na lakoe-lakoe, lakèe meu'ah. Ureueng inong, lakèe meu'ah bak droeneuh. Meunyoe na inoe na lakoe-lakoe teungoh jak u laôt. Na. Teungoh jak mita raseuki na. Droe jaga droe i rumoh. Doa beuleu, ya Allah. Lakoe. Agak mita raseuki. Laôt cukup raya ombak, ya Allah. Hana jipot cukup tiga, neuseulamat lakoe lôn, ya Allah. Eungkôt-eungkôt bèk hana lheueh hana peue, nyang penting saboh kapai mantong. Nah, nyan meunyoe lakoe geuakai, nyang hana geuakai lakoe ban ram noe. Ya Allah. Kai jak. Nyoe jeuet bèk lé woe. Bèk meunan. Sayang lakoe. Mi, taat takzim keu la. Beugét akai ngon la. Bèk jeuet keu ureueng inong nusyuz. Bèk jeuet keu ureueng inong durha. Insya Allah tameudoa banmandum geutanyoe nyang hadir bak malam dakwah nyoe. Tameudoa bak Allah, geutanyoe singoh beumeurumpok syeuruga Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Mi abi sekalian nyang geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Di uroe nyoe di geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena tanyoe cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena sayang kepada Nabi, karena rindu kepada Nabi, maka hana laén hana bukan pinta geutanyoe sabe-sabe, geutanyoe singoh beumeurumpok syafaat bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aci neukalon bak-bak meulasah jameun-jameun geukheun sabe. Shalli wa sallim ya Rabbi Allah ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Allah, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjongan kami. Ya Maulana, ya Habibi, Allah, neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana neupreh. Na geureutak Nabi lom. Ya, keu meulasah. Meunyoe hana neupreh, wahai ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Nyang ya geujaweueb Nabi, meunyoe hana kupreh pakon? Nyang putra tajaweueb. Geutanyoe cit nyan peureulèe udép. Peureulèe meurumpok ngon Nabi. Maka uroe nyoe pakon lam dusun Sejahtera tapeugah mulod. Karena rindu keu Nabi lagèe Pak Geuchik peugah. Karena sayang keu Nabi. Karena teuingat keu Nabi. Jasa-jasa Nabi keu bak Islam kepada geutanyoe sampai 'oh uroe nyoe. Itu tabalah kiban ngon cara peugah mulod. Maka meunyoe lôn agak hireuen, kemah. Neuk, duek neuk, ai, mumang tu. Neuk. Hai mi, maka meunyoe na ureueng peugah hanjeuet peugah mulod lucu. Lôn tanyong, bunoe khanduri mulod, taundang ureueng pajoh bu mulod, na salah? Tayue meudike bak aneuk miet dike, na salah? Adék-adék ubit-ubit na meudike gampông. Nyang meudike ubit-ubit nyang rayeuk. Peue na kayong ya? Nyang meudike aneuk ubit peue aneuk rayeuk? Awak rayeuk na meudike. Watèe pajoh bu awak rayeuk peue awak ubit? Mubuet. Di aneuk miet beureutoh-beureutoh, cambuk-cambuk teubiet lam babah. Nastaghfirullah, ya Allah, Allahal azim, min kulli dzambin, Ya Allah, azim minallah. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad, ya Rasulullah. Tanggai 12 Rabiul Awal lahé janjongan, neupandang donya nibak masa nyan. Nabi lahiran karonya Tuhan, ceudah that rupa. Lagu keudua, ikheun lagu keulhèe. Peuet boh ikheun lagu. Nabi neu-eu. Nyan na lagu nyan, geumeunara. Nabi eu. Nabi neu-eu, Nabi neu-eu langèt. Ha, rupa jih peugah eu langèt. Cuma meukoh bak eu. Dipike dawa kafé Nabi Muhammad jak dupah-dupah eu. Nyang kumandala, nyoe lôn peugah bak droen. Meunyoe peurunoe dike aneuk miet, meunyoe peurunoe dike ureueng nyoe, makharijil huruf saboh. Nyang keudua, bahasa Arab hanjeuet koh-koh. Meunyoe takoh bahasa Arab, salah arti tu. Karena bahasa Arab saboh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Ji bahasa Arab meunan arti, hana saban ngon bahasa Indonesia. Meunyoe bahasa Indonesia meunan, "Ke mana kamu pergi?" Nyan arti jih ho keuneuk jak. Mau ke mana? Saban cit. Mana? Saban cit. Meunyoe bahasa Arab hanjeuet meunan, maka bèk peutimang irama gadôh arti. Leubeh gèt hana arti, leubeh gèt makharijil huruf, fasoha huruf, kemudian na makna daripada takheun. Saboh. Habéh keu lagu, lagu terakhir. Aneuk miet cukup seumangat. Watèe ka lagu terakhir cukup seumangat ka aneuk miet. Pakon, di mana? Allah, Allahu li, Allahu li, nikmat wali, maulai, maulai. Sallu ala. Di awak rayeuk Teungku, musoh hana, iji bak binéh sagai. Iji nyan sagai. Nyan aneuk muda gampông, Bang Joni nyan. Baleuh keunong-keunong ganja. Sakét Nabi sang bungong keumbèe, hana jan tathèe siat ka malam. Tan seimbot keunong uroe meunan keuh bagoe saboh umpama. Ka habéh, aneuk miet kata dia. Luka, luka, luka. Mandum geutanyoe tabeudôh peumulia Rasul Allah. Bandum geutanyoe tabeudôh peumulia roh janjongan. Ka beudôh. Nyan habéh duek, habéh meudoa, jika trok aneuk-aneuk muda. Dua gadek, dua gadek. Hari lom. Nyang meunoe meudike hana jih. Dia timang-timang bugok dia. Makanya tanyoe kadang-kadang, Bu, maaf. Teumulot di Aceh ka malèe, di gampông lôn, inoe hom. Babak kamoe. Pajoh gohlom, puwoe ka. Culok lam plastik. Peugah droe keu bego. Ha, maaf. Hinoe tangan abang malam tu. Nyoe cara khém na. Cara khém kepala dusun. Tina. Ha? Padahai tanyoe tapeugah mulod keu Nabi. Geuyue jaga teuntang adab-adab dikeue makanan. Nabi Teungku, lakèe meu'ah. Nabi Teungku hantom geucok makanan keucuali nyang ikeue droe. Tanyoe kon, tak. Tak ngon. Baba gob tak ngon. Malèe tu, malèe tu kan. Bèk ureueng Aceh aja lagèe nyan. Ureueng Aceh pajoh lé. Kadang-kadang Teungku tajampu macam-macam, pada dapur. Boh manok, boh iték. Boh manok sambai. Manok, iték, macam-macam, kok mulut. Tambah plastik, dah goyang. Iték na tinggai mata alam Teungku. Pakai nama manok sambai. Tak, tak merah mata. Ikheun deh iték bak manok, maté mata keu. Kamoe nyang pu mandum, tapo di rumoh, takheun bak peurumoh ni. Bak deh, peurumoh. Belum bu iték, bang. Keudroe, boleh iték. Lagèe bu iték ke, bang? Jih hanjeuet meunan, hanjeuet meunan. Itanyoe kan meunoe, ai mi. Itanyoe walaupun gasien, walaupun hantom takalon sapeue, tapi beuna malèe tanyoe beuna. Meunyoe hana malèe kan, habéh malèe beuna. Ada neuk cok-cok bak khanduri gob, beumalèe bacut. Ada neuk puo-puo khanduri gob, malèe. Kadang-kadang teunujoh gob. Meulintèe-lintèe dah ba keunan. Baju bu ramé-ramé lom, undang gob-gob lom. Nyan beumalée. Adak ureueng agam meunan, na geuyue sie leumo saboh, som sie-sie gob lom. Nyan beumalée. Geutanyoe udeb nyoe beuna malée, walaupun tanyoe ureueng gasien. Walaupun hantom takalon sapeue, tapi bék ikalon jumoh that igob. Bék jumoh that ikalon igob. Beuna malée. Insya Allah, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, tameulakée. Mulod nyoe tapeugét sabe-sabe lagée nyoe, Pak Dusun. Lôn siap, Pak Dusun. Lôn siap doa. Hai, meunyoe teungku-teungku ceuramah, undang-undang ureueng laén nyoe, hana masalah. Nyang penting doa bak lôn, Pak Dusun. Nyang aneuk-aneuk muda bantu Pak Kepala Dusun, bantu peugét-peugét acara lagée nyoe. Neu, lôn kalon bunoe bak lapangan peugét acara, kan? Na ureueng seudeukah kaméng lom. Insya Allah, singoh beuna kaméng meupeuet boh Pak Dusun. Neu, ramé ureueng jak. Nyang bék diyue seumayang. Insya Allah. Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mi, na peureulée meurumpok ngon Nabi? Ureueng inong na peureulée meurumpok ngon Nabi? Geujaweueb ureueng inong beujujur, soe rindu neuh keu Nabi ngon keu lakoe neuh? Beuraya su. Soe rindu keu Nabi ngon keu lakoe neuh? Hana seutia sagai. Nyang ikeue droen lagée nyan. Ureueng agam soe rindu droen keu Nabi ngon keu peurumoh neuh? Karena ureueng agam nyoe kadang-kadang tak punya rasa rindu. Dingin, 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 dingin. Ureueng agam, soe rindu keu Nabi ngon keu peurumoh neuh? Jadi jameun lagée nyan. Meunyoe keu peurumoh maté na geula. Alah, ureueng agam. Dah doa ureueng agam nyan. Dua keudè kupi ka duek telepon peurumoh gob. Ya, dua keudè kupi. Di Abu baru gon udah apa? Tiga-tiga tu kuneng. Bak bola keunoe geu peringatan. Di Abu nyoe lôn kalon. Anjing khem berat-berat that. Nyan apa li? Jadi meunoe. Ni kalon keunoe. Maka tanyoe muda-muda bersyukur meunyoe teungoh pah-pah ata nyan. Nyoe, saya kata khem ipe. Nyang klep ya kanto. Nyoe lé. Di ureueng agam cit kalon ureueng agam. Cit kalon. Nyang meunyoe gaya telepon meunoe ureueng agam. Nya deh. Ya. Jeuet. Ha. Boleh. Nyan peurumoh gob pasti nyan. Lanjut kon. Meunyoe ngon peurumoh gob leumbot keudeh. Baik telepon di peurumoh droe. Bra, dek. Hah? Bra, bra. Mi. Umi tapi-tapi kah deh. Nyan peurumoh droe, dia hanjeuet. Ureueng agam beuleumbot ngon peurumoh droe. Hai ureueng agam, tanyoe meunyoe hana ureueng inong rumoh maté. Nyoe mi, ilôn kon sayang keu peurumoh. Ilôn ka 15 thon lôn meukawen hantom keunong jaroe nyoe bak peurumoh mi. Bintéh rusak lagèe. Dia ureueng agam kadang-kadang hana sayang keu peurumoh. Kon nyang lucu gak poh-poh peurumoh. Hey, please. Lé. Awak ulèe jalan itu buat ya. Kan bayi meugampông dum. Oh, hana. Oh, aneuk miet. Hai mi, ureueng agam beusayang keu ureueng inong. Peugah haba ngon ureueng inong beuleumbot, tanyoe, Pak, lakèe meu'ah ku. Lôn lakèe meu'ah sigoe tanyoe ureueng agam. Meunyoe hana ureueng inong, putapa i rumoh. Meunyoe hana ureueng inong i rumoh, meusapeue hana tapeubuet. Ureueng inong keuh nyang peugöt rumoh seumarak. Ureueng inong nyang peugöt rumoh lagèe pasar malam. Meunyoe hana su lé ureueng inong i rumoh, lagèe kuburan i rumoh. Ci neuwoe sigoe rumoh teungoh beungèh peurumoh, ci teh woe. Ci teh woe sigoe ureueng inong teungoh beungèh. Assalamualaikum. Meusaleuem bak jaweueb, latih jaweueb, nyang meunan jaweueb. Nyang buka pintoe biar aneuk miet. Oh, mak keuh, lam kama keuh. Mantap jak. Peubuet kah kai? Meupeugah haba na. Nyan 2 jeuem lagèe nyan, tanyoe sepi rumoh. Ci ban tawoe rumoh. Ban taduek keu TV, na su aju. Dek, amano! Tawoe keunoe manoe, manoe? Hei, ka pulang. Asai ka na su nyan, ka lagèe uroe raya Idul Fitri rumoh. Nyan. Watèe takalon Pak Geuchik kan hebat, gaya bajèe batik sôk. Neu Pak Dusun kan hebat, eu Geuchik Ham teuh ganteng. Beujiôh takalon. Soe nyang hebat? Geuchik Ham, Dusun, Pak Geuchik. Kon. Yang hebat adalah peurumoh. Ya, hai peurumoh. Neu ureueng agam, lakèe meu'ah. Nyoe keudè kupi kan? Neu singoh. Ureueng agam nyang trok keudè kupi meukeureu'op, di rumoh hana beutôi. Trok keudè kupi ngon glah hana beutôi. Salah beuet ie bacut beungèh keu awak beuet ie. Salah nyoe kupi bacut beungèh mandum. Nyang pakon di rumoh hana beutôi. Ci meunyoe di rumoh beutôi. Trok bak keudè kupi, deuhing, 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 deuhing. Beumanok kocok lé boh. Nyan ureueng agam beutôi di rumoh. Ha, bak dua hantom uta-uta droe. Nyan beutôi di rumoh. Maka ureueng inong, droeneuh manusia luar biasa. Memang ureueng inong watèe takalon leumoh. Neu ureueng inong. Ureueng inong kana pakai perasaan, ureueng agam pakai akai. Maka watèe karu i rumoh, ureueng agam kheun sakét sapeue aju nyang tuwoe. Ureueng inong han teuingat nyang kheun ureueng agam nyan. Sakét hati. 15 thôn kumeukawen ngon gobnyan. Tujoh boh sinyak. Uroe nyoe geuteunak malu. Kuingat. Ureueng inong meunan model, ureueng agam ka lheueh. Lheueh geupeugah haba bak keuneuk tahu, bup laôt di geujak. Di ureueng inong, ingat. Singoh watèe karu lom, geukheun lom. Jameun nyoe pernah geuteunak malu. Ingat, ingat, ingat. Hai, pandai teuingat bak idong lom, ka trép 15 thôn nyang lalu geuteunak malu, pandai malu ka maté. Batuk lom. Dek, adék ubit-ubit, jaweueb. Nyang hék rumoh mak peue ayah? Nyang hék mak peue ayah? Nyang meusok soe? Nyang seumeurah soe? Nyang magun soe? Nyang sampoe broh soe? Nyang peusiapkan bajèe gula tanyoe soe? Nyang gadoh jép kupi bak keudè kupi soe? Kèe lé. Padahai dah kheun awak nyan teumé khém lom. Nyan biasa, khém-khém cupé ibu. Nyan mi, hék that ureueng inong. Poh limong ka geubeudôh, ureueng inong tang-tang na 1000 boh jaroe. Bèrèh, teungoh geumagun, teungoh geuseumeurah. Teungoh geuseumeurah, iteumé atô ié aneuk miet, iteumé seumanoe aneuk miet, geuteumé meunurot. Ci ureueng agam, bagi beudôh. Lagèe raksasa geude. Kopi saboh. Hargai ureueng inong. Hai, bang, tanyoe bèrèh di luwa, göt di luwa, meunyoe na doa bak ureueng inong. Sidroe ureueng inong doa keu ureueng agam, bèrèh ureueng agam nyoe. Pulang ramé. Minta beungèh cupo wala. Na lhèe droe ureueng inong doa keu ureueng agam, blak droe sukses. Ilôn, ilôn peugah, ilôn nyoe lagèe ma, walaupun na siaran langsung, Pak, na kamera. Lôn peugah, nak geuteupeue di ureueng-ureueng. Lôn tuan lagèe nyoe, ureueng inong. Lôn peugah lagèe cok uroe bunoe, "Bunda, abang ceramah di ulèe jalan. Abang pakai bajèe pu, dumpeue jeuet, di ulèe jalan." Hana bajèe beh noe pu. Bajèe baték nyoe jeuet, jeuet. Abang pakai ridak nyoe jeuet, jeuet. Nyang peurumoh mi, jeuet ija klong jeuet. Kalau geupeuduek na, peurumoh. Servis aja. Neu ureueng agam nyang hana-hana peurumoh. Puta-puta beujalan. Nyan kalau ureueng agam nyang hana peurumoh. Ureueng agam nyang ka tinggai istri peurumoh. Nyang ka tinggai maté di peurumoh, nyan kalau puta-puta, kadang 15 goe. Nyang peubuet ureueng hana peurumoh nyan. Nyan, meunyoe lôn peugah, soe seutia ureueng agam ngon ureueng inong? Ureueng inong cukôp seutia. Meuninggai lakoe 10 thôn hana meukawen-kawen lé, udah tanya, "Mi, pakon hana meukawen lé?" "Hana peue, Teungku, lôn kujaga sinyak." Ureueng agam. Gohlom tho tanoh kuburan. Teungoh sakét geuteuleumé-teuleumé. "Oi, siapa nyoe?" "Ka sakét. Mungken ka maté." Geuteumeue ulah laén lom. Lam lakée bak Allah Subhanahu Wa Taala. Mi, rindu keu Nabi. Ureueng rindu keu Nabi, insya Allah rindu keu lakoe. Ureueng rindu keu Nabi, insya Allah rindu keu peurumoh. Tameulakée tanyoe inoe beumeurumpok ngon Nabi Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal. Tapi na lhée boh keulompok ureueng nyang han meurumpok ngon Nabi singoh. Ya, mi, na inoe geudong Nabi singoh. Ngieng. Nyoe mizan, nyoe geudong Nabi. Na inoe geudong Nabi. Geuhôi sidroe-droe, sidroe-droe geuhôi. Muhammad Junaidi. Lôn. Trok. Nah, meunyoe tanyoe ingat keu Nabi, cinta keu Nabi, geupeuduek syurban Nabi bak timbangan, iék timbangan, tamong syurga. Nyang hinoe geudong Nabi. Maka tanyoe mi singoh tameulakée beumeurumpok ngon Nabi. Lhée boh golongan ureuëng nyang han meurumpok ngon Nabi. Lôn peugah beu. Nyoe teuk tapeugah keu Nabi beu, putôh tapeugah. Nyang malam nyoe agak treb bacut hana aku. Mi, lhée boh keulompok ureuëng han meurumpok ngon Nabi singoh uroe akhirat. Maka dipastikan ureuëng-ureuëng nyang hana meurumpok ngon Nabi, hana meurumpok syafaat, dipastikan jauh daripada syurga Allah Subhanahu wa Taala. Lhée boh ureuëng nyang han meurumpok ngon Nabi soe deungoe? Nyang phon, ureuëng-ureuëng bak haba nyang galak peugah haba, peugah haba kuto, nyang meututoe-meututoe ngon haba kuto bak haba. Nyoe kon gara-gara meunyoe laôt lôn peugah bah nyan bukon. Nyoe jih. Kana itanyoe meunoe nyoe gadoh ngon teumeunak nyoe. Itanyoe ureuëng Aceh lomba-lomba teumeunak cocok wéh peugah sigoe. Lomba teumeunak nyang paleng paséh. Papeuk ma. Cocok. Beuna makhrajul huruf itu biet. Karena ureuëng Aceh dumpu-dumpu teumeunak nyoe. Nyan bunoe na nyang teumeunak. Watée teungku beudôh sa. Paléh kok ganteng teungku. Paléh kheun. Teungku ganteng teumé kheun paléh. Ya, teungku. Itanyoe Aceh na tiga teumeunak. Ilewat cewek jikok dari yum. Dari je ya. Lét ma. Lét ma lom. Leupat ma na lét ma lom. Meunyoe ureuëng jak ulah, oi, peue dah peugah? Roh eungkôt pih teumeunak, meunyoe hana roh, cit ji. Kadang-kadang cukôp le roh eungkôt, "Apa ni?" Nyan le eungkôt pih teumeunak. Meunyoe hana eungkôt, kadang-kadang nunggu haji punyueng tu. Geupreh bot peurumoh tu, watée beusandar bot, ku bangga bot, "Alah, ma kok le eungkôt." Saboh model peurumoh. Nyang mungkin watée malam na, lét ma, lét ma, lét ma, lét ma. Mungkin meunan-meunan jih. Mi habis sekalian dengan peumulia dari Allah Subhanahu Wa Taala. Hai. Mi, bék kuat teuma. Dek, oh dek. Dek. Mana baju? Dek. Di gampông nyoe na ureuëng kuat teumeunak? Na. Bék. Bék. Lôn tanyong bak droe keudeh, na tom ka teunak mak gob? Na tom ka teunak mak droe? Neu mi, itanyoe ramé nyang teunak mak droe. Geupeugah lé Nabi ni, ureuëng-ureuëng apabila teungoh beungéh-beungéh, teunak ateueh gob, hana ibalah gob nyan, maka ureuëng nyan lagée geuteunak mak droe. Takheun keu gob, ma cakap tapeugah, "Pap ma kah?" Tema, nyoe ka na peurunoe, "Pap ma kah?" Ureuëng nyan geuiem mantong, maka ureuëng nyan geupeugah lé Nabi, saban lagée teunak mak droe. Tapi watée teunak mak gob, ibalah teunak mak tanyoe, ureuëng nyan teungoh teumeunak mak maté-maté. Nyan, tanyoe peukureueng teumeunak. Biasa nyang kuat-kuat teumeunak ureuëng gasien. Keuba. Keuba. Ureuëng gasien, teumeunak. Hana eungkôt pih teumeunak ilmu. Paléh hana eungkôt lagée, Dek. Hana eungkôt, Dek, dia. Macam ada bukan? Ah, paléh. Duek bak keudè teumeunak. Peujeuet. Peunyakét teumeunak, ureuëng teumeunak, bagah papang. Hana ureuëng meunan. Peujeuet bak haba-haba. Pulang tanyoe bak binéh pati. Meunyoe kayém that teumeunak teungku, lagée 2000 beuet teungku. Ié, ié lam keunoe. Inoe jih tapi eungkôt tengok. Lala abah tamong eungkôt. Jaga, bék teumeunak. Pulang di laôt. Nyoe lôn kemah. Abang-abang lôn nyang jak u laôt, ngieng keunoe. Ngieng keunoe, Bang. Droe nyang jak-jak u laôt, Bang. Ibadah bék tuwoe keu Allah. Droe nyang neutem ibadah keu Allah neujak u laôt. Lham kapai, lham bot maté syahid. Lham lam ié maté syahid. Tapi beuna seumayang, Bang. Meukiban na seumayang teungku lam bot, teungku. Bot keu raya lagée peugah-peugah nyan. Kan na teumpat seumayang, walaupun teungoh goyang-goyang. Allahu Akbar. Hana masalah. Man teungku kiblat tu, phon taga pada arah kiblat jinoe kana kompas. Habéh nyan ho ngiwét kapai. Bék tawiet tanyoe, bah iwét droe kapai. Bék ente tamita kiblat tu. Allahu Akbar. Ini kan buta-buta. Yang penting tadi mustaqbilal kiblati, tadi kepada kiblat. Taba bajée lu-lu lé. Ladôm tapeugah meunoe. Kadang-kadang nyoe meunoe teungku. Neu, lakée mah. Kadang-kadang hana beureukat teungku bak raseuki deh. Pakon hana seumayang. Maka beureukat hana iduek bak deh. Ketika hana seumayang, teungku hana beureukat. Walaupun le that keudeh hasil teungku, i rumoh karu sabe-sabe. Hana bahagia sabe-sabe i rumoh. Sabe-sabe na saja masalah. Kadang-kadang sakét peurumoh, kadang-kadang sakét aneuk, kadang-kadang droe sakét. Pakon hana beureukat bak raseuki. Udeb nyoe nyang penting beureukat, bukan kaya. Tapi leubeh gét lom, kaya dan beureukat. Lheueh kaya, beureukat lom. Nah, maka mi sekalian, bèk kuat-kuat meunan. Nyoe teuka lôn peugah, hana guna peugah-peugah dakwah mantong-mantong dari meunan. Dan teungku-teungku ceuramah pih hanjeuet kuat-kuat that meunan. Lôn meunoe contoh. Hanya contoh meunoe. Teungku dakwah pih hanjeuet kuat-kuat that teumeunak. Karena watèe teumeunak nyan kalon di aneuk mi. Dek, hai, jeuet teumeunak. Adék-adék ubit jeuet teumeunak. Mak kah na tom teumeunak. Soe nyang bohong geukoh lidah di Allah, mak kah na tom teumeunak. Bereh. Nyang bohong geuteuk lam apui neuraka, ayah na tom teumeunak. Bereh. Ikah na tom teumeunak. Bereh. Nyoe mi, mi abi sekalian. Phôn. Ureueng han meurumpok ngon Nabi, ureueng kuat teumeunak. Nyang keudua, nyang han meurumpok ngon Nabi nyang keudua adalah ureueng-ureueng nyang durhaka kepada dua ureueng syik. Nabi hana galak sagai keu ureueng durhaka. Bahkan ureueng-ureueng durhaka keu ureueng syik, bèk ilèe tamong syeuruga, bèk syeuruga han meurumpok. Tanyoe maka lôn peugah ureueng inong hebat ayah sekalian. Tanyoe meunandum berasal dari pruet mak. Tanyoe nyoe meunandum berasal dari pruet ureueng inong, pruet mak. Beugöt-göt akai ngon ureueng syik. Teungku, tuan, lôn teungku hana bahagia sagai udép peugah teungku. Teungku, lôn kaya teungku. Bot ku dua boh teungku. Ureueng keurija na 15 droe bak lôn, rumoh-rumoh ku raya teungku. Tapi pakon hana bahagia sagai udép lôn teungku. Jiingat-ingat, na pernah salah ngon ureueng syik. Na pernah geutanyoe tapeusakét até ureueng syik? Na pernah di geutanyoe tapeurôi mata ureueng syik? Ingat. Ridallah fi ridal walidaini wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Hadis sahih dari Nabi. Pajan Allah ridha kepada geutanyoe? Watèe ureueng syik ridha kepada geutanyoe. Pajan Allah murka kepada geutanyoe? Watèe ureueng syik murka kepada geutanyoe. Meunyoe ureueng syik teungoh seunang kepada geutanyoe, teuseunyum kepada geutanyoe, beuneupatéh Allah teungoh seunang kepada geutanyoe. Maka geutanyoe meunyoe peureulèe ridha daripada Allah, mita ridha bak ureueng syik. Insya Allah meurumpok ridha bak Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng Aceh beu lucu kadang-kadang. Hai mi, nyan ureueng inong tanyoe mi, mak-mak tanyoe di rumoh kuraman. Mak-mak nyang ka tuha, nyang ka teuéh-éh nyan kuraman. Kadang-kadang tanyoe jak mita kuramat u Gunong Gurdong. Jak mita kuramat u Gunong Seulawah keudeh. Jak mita kuramat bak nyoe, bak jih, bak jih nyoe, bak jih jih, jak mita kuramat. Hana tateupeue bahwa lam rumoh deuh na ureueng kuramat, yaitu mak. Ni kalon nyoe, dek, 9 buleuen 10 uroe kandong di mak. Kalon nyoe. Nyoe pernah tarasa meunandum. Mi, na hék watèe melahirkan mi, maka ureueng inong watèe melahirkan meunyoe meuninggai dalam ibadah maté syahid. Hék. Bila nyang kandong. Ilôn mi, abu, lakèe meu'ah. Phôn kureueng sayang keu mak jih. Tapi watèe lôn kalon peurumoh lôn melahirkan, ya Allah. Poh 8 malam iki. Apa? Peurumoh roh gitu. Dah, dah, ya abang, sayang, beb, cinta, terserahlah. Abang, putra bunda, kek bro. Oh, peugah lu. Tu. Hai lôn pikir sakét pruet nyan, tu lah. Ya, abang nyang sampai bercanda, oh, dia gede. Kan sakét pruet nyan, bang, sang-sang karab nyoe. Lôn cok Honda rumoh ni. Bak bidan keu abang gede. Poh 8 malam trok bak bidan, poh 8 lewat 25 beungoh baru lahé. Lôn deungoe malam nyan, poh 3. Abang sakét. Ilôn di luwa ni. Abu. Udah peugah laén mana? Watèe lôn tamong lam rumoh mi, masya Allah, lam kama lôn tamong lam kama bidan. Muka ka mirah lagèe manok tobok. Oh, nyang tupat ka keuribo mi cukup sakét. Mi, tuboh tanyoe biasa sakét cuma 28% mi. Tiba-tiba meunyoe sakét melahirkan, trok 40% tuboh sakét. Nyan ban ureueng syik nyoe watèe peugandong nyan. Alah hai teungku, jinoe ka mangat teungku. Jinoe ka na operasi teungku. Aci teh. Ci operasi ron. Bèk peugah mangat ta operasi. Ikoh teungku inoe teungku. Imiyup pruet ikoh. Nyan pih teugantung péng. Meunyoe péng sekitar 14 juta ngon laser. Itôb lom. Péng 7 juta teungku, ngon sikit rumoh sakét. Icop lom teungku. Habéh itôb, Di dokto ka sibuk. Oh, sikin ka. Kadang-kadang sikin nunggu. Watèe ilôn ka lam pruet lom. Ka payah operasi sigoe teuk. Lahé phôn Muhammad Junaidi, keudua Muhammad Sikin. Nyai dokto tanyoe. Makai tanyoe, nyoe lakèe meu'ah na dokto-dokto. Peurumoh lôn dokto, peurumoh lôn perawat. Kalau lakèe meu'ah, geutanyoe pelayanan brok that. Kadang-kadang tajak rumoh sakét, tambah sakét tu. Lakèe meu'ah ni. Trok rumoh sakét, sakét tu. Phôn sakét 40%, kawoe inan 60. Tambah sakét, pelayanan kureueng. Lakèe meu'ah. Ya? Tidak main HP. Nama siapa? Ah, masuk ke sana. Barang meninggai. Hana pelayanan tu. Ulôn tuan, lakèe meu'ah. Ulôn jameun batuk. Deungoe ceramah. Na nyang pernah hana ibi muda mi teungoh batuk. Komik ibi. Ya, komik ibi panitia. Noe lé mubat, geudeh u Peneng. Maka pakon ureueng-ureueng kaya geutem jak u Peneng. Pelayanan hebat that. Lôn cerita tu. Lôn batuk ka hék lôn mubat itu. Sampai Medan lôn mubat. Bak dokto paru-paru nomor 2 Medan lôn mubat. Hana puléh. Batuk hana puléh, nyang le cit jeuet ubat. Ya. Lam geulinyueng. Lagèe mi keureuloh mi. Nyang geulinyueng mi. Nyoe mi. Ka jeuet ubat cukôp le, beudôh katai-katai. Di dokto nyang geuteupeue jeuet ubat sagai. Dua pue, le jeuet ubat kheun lom. Jangan lupa balik lagi ya. Gohlom tawoe ka balik lom. Gobnyan jaweueb nyan. Nyoe meuninggai tu. Nyan lagèe Teungku Imum, kemah Imum. Teungku Imum, bèk lé, bagi syik, ron gaji padum? Dua peuet. Dua peuet dah, 2020. Teungku Imum? Merdu. Proyek hana Teungku Imum. Proyek ka proyek geusyik dum, kuh lôn, kuh nyoe, kuh jadi geusyik sabe keumeukuh. Hana péng gampông keumeukuh lé, keumeukuh lé. Di geusyik jika proyek droe, Teungku Imum hana proyek, gaji, proyek-proyek ureueng meuninggai. Meunoe, ya Allah, hana ureueng meuninggai ureueng. Maka kadang-kadang salah keu di Teungku Imum. Igob watèe nyang meungadu, "Teungku Imum, mak lôn meuninggai." "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka meunan jaweueb. Nyoe ka na seunang. "Teungku Imum, mak lôn meuninggai." "Alhamdulillah." Salah keu. Hana roh meukheun innalillahi. Nyoe ka bang nanti dah beungèh dah nyoe. Rukok pi maju. Jadi meunan. Nyang ya bang rukok, rukok Teungku Imum meuninggai Teungku Imum. Lawét nyoe ureueng hana lé ileumèe, watèe tanyoe meuninggai Teungku Imum sama nyoe. Watèe Teungku Imum meuninggai, ka payah ba padum semiet. Hana soe sama nyoe lé. Bagi syik, jok Teungku Imum, paléng kureueng 2 juta sibuleuen. Bèk geumeujok droe ureueng meuninggai. Jadi meunan. Mi, lôn jak u Peneng batuk. Cukôp brat ka batuk, meukhèh-khèh, meukhèh-khèh batuk. Rupa jih trok u Peneng puléh. Di Peneng, rumoh sakét hana abéh rumoh sakét. Ilôn lôn cok kartu mi, meurumpok ngon dokto Ling Sing Chung. Oh, Cina dokto nyan, Ling Sing Chung. Lantai peuet, lôn ék lantai peuet. Meuputa rumoh sakét ubé raya, pat teuh lantai peuet nyoe, dokto Ling Sing Chung. Ya, memang Ling Sing Chung nyan, bukan kah deh? Ling Sing Chung. Meuputa. Na perawat sidroe mi, ubé raya, awak Bangladesh. Tapi ka jeuet masa Malaysia, lôn tanyong, "Rumah Ling Sing Chung di mana?" Dia beri pura-pura agak Malaysia kan. "Di mana?" Meunyoe dokto tanyoe, keumeunoi keu nyang perawat tanyoe. "Udeh, bang." "Eh, beda ibu." "Udah udeh." Paih dah tamong, paih kama jenazah. Nyang ban di perawat tanyoe. Kadang-kadang itu nyok mengkeng. Weh, wah, pre dah berdua tiga. Nyoe, saban. Nyoe guru perawat, padahai nyan dibayeue di pemerintah, tapi gadoh ketimbang cantik. Ibu guru pi, he, he, he. Aku nang ipatu mirah, bajèe mirah, lipstik mirah, jilbab mirah, kawan-kawan iko mirah. Eh, Honda, Honda warna mirah. He. Di perawat pi ka keunong bajèe putéh. Hi, hi, hi. Gok maté yoyu. Abi ni, lôn pike tunyok di perawat nyan. Ui kheun balong. Ikut saya lah. Laki ikut ji. Lôn pejak ji ikut ji ikut kau kan. Oh, ina. Paih teungku ipeudong bak plup bak kama. Ni ya. Pak cik antri aja. Siap lah. Betul, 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 betul. Antri, nyang ban ya intat hinan kon ka puléh. Ka meurasa hebat teuh. Batuk-batuk hana lé lagi. Nyan barô jak intan. Yo, inan lôn. Junaidi Indonesia. Junaidi Indonesia. Lôn mé ronsen inoe, ronsen di Aceh. Ni ronsen saya tak pakai, tak pakai. Buang, buang, buang. Apa ni awak nyan hati dia? Hai, dia pakai ronsen inoe. Tak pakai, tak pakai. Buang, buang, buang. Ronsen balik, ronsen balik. Ke ronsen teubalik. Jameun watèe ronsen lôn watèe di Aceh, ku meunoe kalon, ku bak lampu. Ikheun lagèe bolong paru-paru. Ilôn watèe peugah bolong paru-paru rab meuninggai. Kubayang kiban paru-paru bolong. Nyan, rupa jih idéh na alat droe, sak iculok lam lampu. Bah iculok lampu, icok nyan lagèe purih, atau purih. Nah, itu nyoe. Ha, ni bersih paru-paru cikgu. Itu pun lôn guru, cikgu, eh. Bersih paru-paru cikgu, ya. Cikgu tak merokok ke? Ke. Tak kopi ke? Ke. Padahai tak jawaban, ke, ke. Ipeutunyok teuh inan, lakèe meu'ah keu imum. Ipeutunyok teuh paru-paru ureueng-ureueng pi rukok inan. Ni, ya, orang-orang merokok ni paru-paru hancur ni. Ilôn teuingat Teungku Imum lé jalan. Itam paru-paru ureueng Syiham, rukok aju dah ni. Paru-paru itam bèe-bèe abah lagèe bèe punggong. Nyang meurukok, meurukok, aneuk muda nyang galak meurukok, bèk meurukok. Paru-paru hancô. Watèe ka abéh, ipeuriksa, ipeugah, bersih paru-paru, ni vitamin minum. Watèe nak teubiet, peue ikheun? "Eh, jangan balik lagi ya. Tak usah balik lagi. Jauh Aceh ke Malaysia. Jauh Aceh ke Penang. Tak usah balik lagi." Na eu doktor gob, hai bi balek. Doktor tanyong, ulôn bi lagi balek. Hai bi balek. Tapi karena ayah lôn memang geuyue balek, balek sigoe teuk. Tanyoe ureueng Aceh keunan peuleueh-peuleueh seuneumbu, balek sigoe teuk. Nah, até kèe, pane teupeu peuleueh seuneumbu di awak Cina nyan. Abéh puléh batok mi, geulinyueng hai tem puléh. Jak lom Peneng. Lheueh jak keudeh, nyan beungèh mak-mak lôn. Pakon beungèh, watèe woe sineuk ubat hana ibi. Ikah kiban nyan di, kajak u Peneng ka mubat, watèe kawoe hana kaba ubat, kaba ubat na. Hana ibi mak hai, pakon hana ibi ubat nyoe mubat. Rupa jih gara sakét geulinyueng nyoe gara-gara dijak ubat. Rupa jih ureueng-ureueng sakét geulinyueng mi, nyan na peugah puléh, nyan na sueng-sueng lam geulinyueng nyoe doktor nyan peugah. Oh, nyang keudua doktor India ni. Hai bi pajoh udeueng le-le that. Ida nyoe cit nyang galak. Hai bi pajoh cumi-cumi. Hai bi pajoh eungkôt sie le-le. Nyan rupa jih hai bi pajoh. Maka lôn bak mulod hana lôn pajoh lé. Sikrek lagèe lôn cok. Hana le-le. Baroesa watèe lôn ceuramah di Hagu Teungoh. Na bapak nyan sakét pinggang. Jadi galak. Di bapak nyan sakét pinggang, Peneng jih geujak cerita bak lôn. Trok keudeh mi, hai bi ubat mi sakét pinggang. Putra cit yue jieb, dua pue mi yue peulaku. Ureueng sakét pinggang. Mi-mi, abi-abi nyang sakét pinggang, dua pue peulaku. Nyoe ka bloe ubat mi, deungoe keunoe lihat. Bèk piké di kueng ka ubat kon. Dua pue mi. Nyang phôn, nyang phôn, beuleu-leu jeuet di putéh. Aneuk-aneuk muda, bèk gadoh bak hak pi ka. Nyang paru-paru bida. Lalu kupi, kupi digadak, kupi sabe-sabe kupi. Di putéh beuleu-leu. Nyang keudua, nyan doktor Cina kafé nyang peugah. Putra nyang peugah, meunyoe peureulèe puléh sakét ginjal, watèe toh ié jongkok. Ah, mi geude. Kon Islam awak nyan, iyue jongkok toh ié. Nyang meunoe. Lagèe watèe beutôi main bola. Nyan, aneuk agam, toh ié jongkok. Buet uroe nyoe, aneuk agam toh ié jongkok. Ureueng inong, idaneuh neudong peujongkok. Iban, dong peujongkok. Jongkok, dub jongkok dau bina raya su. Ureueng inong toh ié lagèe ureueng ceureumpuk. Poh 12, tapike soe ceureumpuk bak dapu. Baju ureueng inong deungon toh ié. Di aneuk agam, lakèe meu'ah, ha? Lakèe meu'ah, aneuk agam. Babak pineung. Ka peusabe ngon bak pineung lom. Nyang teungoh toh ié kheun lom, "Pak ma, raya pineung lom." Wah, raya bak pineung ka peusaban. Toh ié neuduek. Hai mi, lôn peugah ureueng agam. Hai, azeub nyang paleng rayeuk, azeub cukôp brat. Hai tadeungoe azeub nyan singoh. Lam kubu, Nabi pernah kalon watèe geu-Isra Mi'raj, ureueng geutoh ié hana geurah ié, azeub kubu cukôp brat. Lucu lé, lé, muka hana geurah ié. Ya. Bèk tueng. Bèk cu. Mi abi sekalian, ureueng syik tajaga beugöt. Mi, mak ngon ayah, ureueng syik tajaga. Ni kan? 9 buleuen 10 uroe kandông tanyoe. Tanyoe na ureuëng-ureuëng syik ka geuwoe bak Allah, tameulakée bak Allah, sabé-sabé tameulakée. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ureuëng syik, ureuëng syik nyang mantong udeb, tameulakée bagaih puléh meunyoe teungoh sakét, tameulakée bahagia udeb. Maka tanyoe sabé-sabé meunan-meunan. Ureuëng-ureuëng syik ka meuninggai, seupôt-seupôt hamèh khanduri keu aneuk yatim. Undang aneuk yatim u rumoh. Kalon keunoe. Singoh meunyoe na khanduri Teungku, peumulia aneuk yatim. Meunyoe geutanyoe peumulia aneuk yatim, insya Allah, Allah peumulia geutanyoe. Nyan kalon keunoe. Geutanyoe kadang-kadang watée khanduri, watée meu'ah bak syik, bak syik undang, tuha peuet undang, keu imum undang. Jeuet. Tapi nyang peureulée taundang lom Teungku, aneuk yatim. Sidroe aneuk yatim geutamong, 100 droe malaikat geuikot. Geuikot malaikat, malaikat rahmat geujak saja aneuk yatim. Watée teubiet aneuk yatim, hana geuteubiet malaikat nyan. Pajan geuteubiet malaikat? Watée geutamong geusyik. Tamong geusyik, teuka malaikat. Beda aliran ngon geusyik. Nyan ban rupanya. Nyoe kadang-kadang lagée meu'ah bak geusyik. Meunyoe bak geusyik ikeue, bak geusyik, bak geusyik. Ha, dua peuet? Dua lapan? Kaur, kaur, kaur. Ha, ikeue, ikeue, ikeue. Tang keluar yatim. Dek, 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 dek. Ha, ikeue WC. Ikeue WC dah yue duek. Meurumpok beureukat aneuk yatim. Teungku, wan, ilôn meunyoe aneuk yatim lôn ajok u rumoh gét, peue jak rumoh lôn, Teungku? Jak u rumoh. Rot aneuk yatim, beureukat. Meuseudeukah keu aneuk yatim. Nah, mi abi. Mi abi sekalian nyang geupeumulia lé Allah. Ureuëng syik dia geupeumulia. Tameudoa keu ureuëng syik sabe-sabe. Ureuëng-ureuëng nyang kayém meudoa keu ureuëng syik bahagia, insya Allah singoh akan bahagia udeb gobnyan. Meuhan, meunyoe tanyoe durhaka keu ureuëng syik, han tamong syeuruga. Maka mi-mi nyang salah ngon ureuëng syik lakée meu'ah. Uroe nyoe, nyang tinggai peunah di Bireuen, nyang tinggai peunah Samalanga, nyang tinggai peunah teumpat laén, ka neujak duek keunoe u Ulée Jalan. Meunyoe na salah ngon ureuëng syik, woe teungoh beungoh. Bék sampai maté ureuëng syik, maté tanyoe, gohlom sempat talakée meu'ah bak ureuëng syik, hana geupeumulia jeunazah lé Allah dan geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Jak lakée meu'ah bak ureuëng syik. Teungku, wan, ureuëng syik lôn ka meuninggai diban, ka geuwoe bak Allah, tapi lôn Teungku han peuteumé kalon, gobnyan han peuteumé lakée meu'ah. Han peuteumé peugah sapeue Teungku. Memang rencana meulakée meu'ah na watée rencana-rencana Teungku ka awai meuninggai Teungku. Kiban cara Teungku, lakée amphon bak Allah Subhanahu wa Taala. Tameulakée mantong bak Allah, beugeupeuamphon. Karena desya tanyoe na dua Teungku. Desya ngon Allah, ngon desya ngon manusia. Meunyoe desya ngon Allah leubeh mangat lakée amphon, karena Allah lakée amphon sabe-sabe. Tapi desya bak manusia, maka lam gampông geutanyoe bék putôh-putôh silaturahmi. Pak dusun jaga beutôi. Hah? Hai, lam gampông bék putôh-putôh silaturahmi. Bék beungéh kak jih ngon kak jih. Kak Nah ngon Kak Mah hana pat. Kak Ton ngon Kak Lia hana göt. Gara-gara peue Teungku? Gara-gara iték. Nyan ikei hai kuliah tagai. Ijak iték gobnyan jatoh ék bak rumoh Kak Nah. Beungéh Kak Lamak. Ka beungéh dua-dua thon. 2 thon hana peugah-peugah haba. Meupaké gara-gara iték. Iték khém. Apui nyang paké gara-gara iték. Ikheun lé iték Teungku. Malée gara-gara bak mamplam. Rot bak mamplam siblah bak ateueh gob, keumudian rot ôn. Ka beungéh gara-gara bak mamplam. Gara-gara tanoh sirông ka beungéh lam gampông. Gara-gara aneuk miet meuleuh beungéh tanyoe sampoe 3 thon. Man jeuet beungéh-beungéh Teungku, jeuet salasu layal, 3 hari 3 malam. Habis tu tidak boleh lagi. Lakée meu'ah. Jak lakée meu'ah. Nyoe nyang na saloh, saya salah-salah ngon mak, lakée meu'ah ngon mak. Nyang salah-salah ngon tetangga, lakée meu'ah. Lôn Teungku ka 2 thon Teungku hana göt ngon kak nyan. Na kheun lom meunoe. Ilôn na hai, nyang kah. Hana kupeumeu'ah, tapi maté. Mubuet aju kak ai deuneueng. Tantang syeuruga na awak dalam deh, deh, deh. Na pangtup di deuneueng. Anjir meunan. Man Teungku, ilôn Teungku ngon gob hana salah, Teungku ngon mak hana salah, ngon tetangga hana salah. Tapi na salah bacut ngon soe Teungku? Lakoe Teungku. Lakée meu'ah lakoe. Hanya peruda ni. Duh. Nyoe, deh. Ayo. Ayo, dah, dah, ni, kan, inoe. Hai Mi, hai Mi. Ilôn Teungku ngon lakoe salah Teungku, ngon lakoe lôn Teungku salah. Ha, ha, kiban cara Teungku? Meunyoe hana beutôi ngon lakoe, meunyoe hana beutôi ngon lakoe, insya Allah hana beutôi. Lakèe meu'ah. Cara lakèe meu'ah ngon lakoe ngi. Akai tanyoe meunyoe na seumayang sabe-sabe, sabe-sabe tateumé lakèe meu'ah bak lakoe. Nyang penting na seumayang. Nah, lakoe dai imum, Allahu Akbar. Rumoh likot. Bismillahirrahmanirrahim. Habéh-habéh jamaah ni. Abang, lakèe meu'ah beuh. Ureueng inong meulagèe nyan ngon lakoe. Nah, drob nyoe beungèh keu lakoe ngon droeneuh. Neuéh mantong mi neupeulikot badan lakoe. Ha! Lakoe idéh neupeulikot badan droeneuh. Hareuem bèk syeuruga meunyoe maté. Maka droeneuh ureueng inong ngon lakoe bèk beungèh-beungèh, bèk bangga. Kheun bak gob lom. Hai nah, lihat ni. Ikei meugeurangkat, padahai kuéh aneuk ubreueng lakoe. Susah lakoe. Oke, paham dah. Bèk bangga lagèe nyan. Karena meunyoe maté, han tamong lam syeuruga Allah Subhanahu Wa Taala. Ngon lakoe beugöt-göt. Nah, kalau lakèe meu'ah bak lakoe. Enteuk, nyang na salah ngon lakoe, woe bak awai bacut peurumoh. Jak woe ju, preh bak babah pintoe. Nyan, tapi son mat laju. Boh bak mata laju. Nak rhoi mata. Nyoe lôn peugah, watèe lakèe meu'ah bak lakoe, bèk bak badan. Pakon, meunyoe neuboh bak badan, geureutek meunoe, meuhambo droe. Kadang-kadang na lakoe egois kan? Kiban cit, boh bak aki. Watèe geubeureugerak, meutumpom lakoe. Rot keunan payah dapeuet nyoe. Na ureueng agam keu, ya, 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 ya. Mi, ngon lakoe beugöt-göt lakèe meu'ah, ngon teutangga bèk na salah, ngon ureueng syik bèk na salah, ngon lakoe hana salah, ngon Allah bèrèh. Insya Allah syeuruga menanti. Tameulakèe bak Allah, ureueng syik tanyoe beugeupeuamphon lé Allah. Amin. Ureueng syik tanyoe beugeupeuluwah kubu. Amin. Ureueng syik tanyoe beugeukirim makanan-makanan, minuman-minuman lezat lam kubu ureueng syik tanyoe. Amin. Tameulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe na ureueng syik tanyoe nyang mantong udép, nyang teungoh sakét uroe nyoe, tameulakèe bak Allah beugeuangkat peunyakét ureueng syik tanyoe. Amin. Ureueng syik tanyoe nyang mantong udép di ateueh rhueng bumoe Allah nyoe, tameulakèe bak Allah beugeupumulia udép ureueng syik tanyoe. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nyang keulhèe, nyoe tatamong lam kisah Maulud. Mi, nyang keulhèe, ureueng-ureueng nyang han meurumpok ngon Nabi Muhammad singoh uroe dudoe adalah ureueng-ureueng nyang apabila geudeungoe nan Muhammad, dia tidak mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Mi, abi sekalian nyang geupumulia lé Allah. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad mi, Khatamul Anbiya, penutup segala nabi. Adék, ngieng keunoe. Jaweueb, mak ngon ibu ayah iem, bah ijaweueb lé adék-adék. Adék jaweueb, Nabi tanyoe nama Muhammad. Beuraya su. Nabi tanyoe nama Muhammad. Lahé di kota, wafeuet di kota Madi. Lahé 12 Rabiul, wafeuet 12 Rabiul. Lahé malam Isnin pun Islam ya. Isnin bak Islam. Wafeuet malam Is. Ayah Abdul, mak Ami, kakek Abdul Mutol, nek Fati. Ha. Mi, kaji ni. Meleh, kaji ni. Tiga, tiga. Ureueng inong. Adék-adék diem. Nabi tanyoe nama Muhammad. Bukan pak juri nyoe. Kikuk lah aku. Nabi tanyoe nama Muhammad. Atau bèk nyan tetes ureueng inong. Ureueng inong, na neujak beuet. Ureueng inong, na neujak beuet. Uroe jak beuet ureueng inong. Uroe Jumat. Soe seumeubeuet? Abu, alhamdulillah. Neupeurunoe masalah beusuci bak Abu. Neupeurunoe masalah seumayang bak Abu. Nyang keulhèe nyang paleng penting, neupeurunoe masalah khadam lakoe. Ureueng inong. Ureueng agam na neujak beuet. Malam. Malam Jumat cit, soe seumeubeuet? Abu Ibrahim, neupeurunoe masalah seumayang, neupeurunoe masalah beusuci, neupeurunoe masalah taleuek teumaleuek. Meuta uroe nyoe ureueng hana muphom taleuek teumaleuek. Taleuek lé peurumoh, taleuek lé peurumoh, éh lam dua, taleuek lé peurumoh, éh lam dua. Meuteuoh hana taleuek lom. Adék-adék na jak beuet. Bak soe? Bak soe? Bak soe? Bak Kak Ros.